Bienvenue dans la suite de ce TP pour les templating. Alors, on avait réussi à configurer, en fait, on avait fini de configurer Vue Engine, on n'avait même pas testé, on avait fini de configurer le Vue Engine, de mettre en place le template EJS, et là, on va pouvoir du coup utiliser les templates et modifier les routes pour donner des informations dynamiques sur les pages. Faut que je vous avoue un truc, j'ai triché. Les views, du coup, donc les pages qu'on va utiliser pour, les pages HTML, en fait, je les ai déjà créées. Donc j'ai une page Save Pokémon que je vais mettre en EJS, c'est plus propre. Voilà. Petite explication rapide. Donc c'est du HTML, très simple, vraiment. Du HTML à deux exceptions près. L'extension du fichier ne s'appelle pas du coup .html, mais elle s'appelle .ejs. Ça permet du coup à l'engine de comprendre du coup et de savoir ce qu'il doit faire à ce moment-là. Et la deuxième chose, je suis sûr que vous la voyez déjà, c'est les balises ici, qui sont des balises qui ne sont pas du tout des balises HTML, et qui ne voudraient rien dire au premier abord, mais en fait, c'est une balise EJS. Vous avez deux types de balises EJS. Il y a celle-là, celle-là, qui permet de dire à ce moment-là, tu vas m'afficher ce que je te mets en fait du coup dans la balise. Donc là, si par exemple, je marque username, comme je l'ai fait ici, il va m'afficher la valeur de l'attribut username. Mais il n'y a pas que celle-là. Ça, c'est vraiment. Donc, quand il y a un égal, en fait, il faut afficher quelque chose. Et quand il n'y a pas de égal, voilà, il n'a pas apprécié. Voilà, quand il n'y a pas de égal, c'est quelque chose que EJS peut faire, mais qu'il ne va pas afficher. On verra plus tard, mais il peut mettre. Bon, on verra pas les conditions. Par contre, on verra des boucles, un for each. Donc c'est possible de le faire en fait avec des moteurs de template. Donc voilà, faire super attention du coup à ces trucs-là. Et je pense que dans beaucoup de moteurs de template, il doit y avoir ces deux balises-là. En tout cas en Twig, je suis sûr qu'il y a ces deux balises-là. Twig qui est un moteur de template utilisé pour PHP. Après, il faut regarder. C'est pas non plus très compliqué. C'est vraiment pas les extensions les plus compliquées. Donc j'ai déjà les deux templates. J'en ai un qui va prendre du coup l'attribut username et qui va du coup me l'afficher. Donc là pour dire un félicitations username, et ensuite qui va me permettre du coup de créer dynamiquement une référence vers la page de Pokédex. Parce que comme vous l'avez vu, dans la page de Pokédex, qui est en bas, voilà, on fait Pokédex et ensuite on a besoin du nom. Et bien en fait, c'est pas à l'utilisateur de le faire, parce qu'on sait déjà que cette valeur-là, elle est vraie. Donc si jamais il veut aller voir ce Pokédex-là, elle est déjà préparée. Voilà. Et du coup, normalement, ça va nous emmener vers la deuxième page, donc le deuxième template, que je vais remettre en EJS, c'est un peu plus propre. Hop, et donc là c'est un tableau avec du coup les Pokémon, enfin avec l'utilisateur, un tableau du coup avec les informations des Pokémon, le Pokédex, et voilà, comme je vous l'ai dit, un for each qui est fait par EJS et qui permet du coup d'afficher en fait toutes les valeurs du coup du Pokémon. En vrai c'est super pratique parce que du coup ça m'évite à moi de, par exemple si j'ai 5 Pokémon, d'afficher 5 fois en fait du coup le tableau. C'est super long et en fait surtout que ça va pas du tout changer. Donc là en fait j'ai juste à le mettre une seule fois et je sais que d'une part il va le faire autant de fois qu'il y a de Pokémon, mais il va aussi le faire autant de fois qu'il y aura de Pokémon, parce que c'est possible du coup de les ajouter, rechercher la page, et c'est bon. Donc j'ai ces deux templates là, donc maintenant il faut les utiliser. Alors pour les utiliser, on va aller par exemple ici, dans la fonction, dans le post add Pokémon, et en fait de base ici, on fait un response.body user. Donc il va me donner du coup l'objet user, mais bon c'est pas propre, mais ça sert à, voilà. Donc là on va utiliser du coup les templates. Pour utiliser les templates, on va faire un ctx.render. Donc la fonction render, elle me permet du coup, elle a deux arguments. Le premier argument c'est le fichier HTML ou autre que on veut utiliser, et la deuxième paramètre c'est
un objet JSON avec du coup toutes les valeurs qu'on veut utiliser sur ce fichier HTML, sur ce template, voilà, etc. Donc là par exemple, j'ai marqué saved Pokémon. Voilà, j'ai juste marqué ça parce que comme vous vous en rappelez, on avait fait la configuration avant et on avait dit les templates, ils sont dans le views, ici, et leur extension c'est EJS. Du coup, j'ai pas besoin d'ajouter ces deux informations-là, elles sont déjà prises en compte. Donc là, j'ai juste à marquer Save Pokémon, et on va créer notre tableau de valeurs. Donc là, au final, mon tableau de valeurs, il va être simple. Je vais avoir username, du coup, avec donc l'information received user.username. Hop, received user.username. Hop, voilà. Donc ça, il faut le faire, hop, c'est pas le S, c'est mieux. Et ça, il faut le faire aux deux endroits. On fait un copier-coller. Dans tous les cas, ça va marcher. Hop, et là, on teste. Alors, pour tester, on utilise du coup les mêmes trucs, la même commande qu'avant. Donc un deno run allo net, allo read, allo plugin, allo env, allo write et unstable. Donc on va utiliser du coup le fichier que j'ai déjà utilisé. On lance ça, on croise les doigts. S'il te plaît, Beyond c'est long. Allo. Ok, de retour. Ça a duré pas mal de temps, peut-être 20 secondes. Je comprends pas pourquoi. Mais bon, au moins c'est fini. C'est mis en place. Ça va pas marcher du coup, normal. Hop. Donc on va sur, bon, je suis sur Chrome. Un username qu'on va appeler Lucas. De retour, alors j'ai eu une erreur 500 qui ne marchait pas et je vous présente une nouvelle règle à prendre en compte avec ViewEngine. Il ne faut pas au grand jamais mettre hop, le AppUse ici. Parce qu'ici ça va pas marcher. Par contre, si vous mettez en haut, et donc du coup je l'ai mis juste avant les constantes, juste après les constantes que j'ai créées, là, on va pouvoir faire la même requête qu'avant, la même commande qu'avant, qui va prendre aussi du temps. Et qui est enfin sorti. Et du coup, hop, on va aller ici. Alors ça, désolé, c'est pour les tests. Hop, j'ai marqué Lucas. Et voilà, félicitations Lucas, un nouveau Pokémon a été ajouté à votre Pokédex. Cliquez ici pour voir le nouveau Pokémon. Et si vous voyez en bas à gauche, vous voyez que du coup, sur l'URL, il y a marqué en fait le username que j'ai ajouté. Voilà. Donc, voilà. Donc le username ici, c'est très bien mis. Et celui qui est ici aussi a très bien marché. Aucun problème là-dessus. Page suivante. Donc pour la page suivante, on va redescendre jusqu'ici et on va modifier là aussi du coup le response body. Mais cette fois-ci, on va avoir besoin de rajouter une information en plus qui est le Pokédex. Donc je vais faire au final presque la même fonction presque la même appel que juste ici. Donc, je vais faire cet text render avec liste Pokémon cette fois-ci, parce que c'est ici, liste Pokémon donc, que j'ai utilisé, j'aurais jamais dû cliquer de ma vie. Liste Pokémon. On va mettre du coup username. Hop. Username égale user.username. C'est bien le user, voilà, constant user. Et Pokédex, du coup. User.pokédex. Alors, Pokédex, voilà, je sais écrire. Hop, alors. Donc ici, comme je vous l'ai déjà expliqué, du coup, un username ici, je vais remettre pas ça, je vais remettre ça ici. Je vais remettre du coup le username, je vais remettre, et là cette fois-ci je vais faire une boucle, donc un for each de l'objet Pokédex, qui va me permettre du coup de sortir un Pokémon à chaque fois. Donc le Pokémon, je vais rajouter du coup toutes ces informations, c'est-à-dire l'ID, le name, sa taille, son poids, et ensuite je fais encore un for each du coup pour son objet type, qui va me permettre du coup de mettre son type en fait, le nom de son type. Donc on a dû faire quelque chose d'un peu spécifique ici, parce que du coup
Dans PokéAPI, les types étaient bon, il y avait une structure spécifique, donc type.type.name. Et on a aussi carrément du coup une entrée avec du coup une image en SRC qui est en fait le sprite que vous voyez ici, ça c'était un console Polo que j'ai fait, qui en fait est le sprite du Pokémon. Voilà. Donc ça j'ai modifié ici. Donc au final, on a besoin de username, de Pokédex, et la page va s'en occuper toute seule. Alors, hop, on va ici. On va relancer du coup ça. Check file. Hop, on va se remettre ici. Pour l'instant, c'est pas encore prêt. C'est bientôt prêt. Ça va être prêt. Et c'est prêt. Alors, on relance ici. Je m'appelle toujours Lucas. Félicitations à vos Pokémon, blablabla. Je clique ici, Pokédex Lucas, et là, j'ai un tableau avec l'ID de chacun des Pokémon ainsi que leur nom en anglais, leur taille, leur poids, le type, donc qu'il soit un seul type ou alors deux types, et du coup le sprite. Donc c'est pas du tout, par contre, c'est pas du tout dans l'ordre de croissance, en fonction du coup de ce qui est arrivé en premier. Donc là voilà, c'est voilà tous les Pokémon du coup. J'ai fait beaucoup de tests. Tous les Pokémon du coup que j'ai fait. Et voilà. Donc ça c'est un exemple du coup pour le templating, c'est quelque chose qui est super intéressant. Là pour le coup j'ai fait des trucs très simples, mais vous pouvez vraiment aller très très loin dans le templating. Vous pouvez faire du coup, comme je dis, des conditions en fonction de si jamais il y a un paramètre ou il n'y en a pas, c'est-à-dire enlever une partie de la structure HTML en fonction de si jamais il y a une variable ou est-ce qu'il n'y en a pas. Vous pouvez rajouter des templates dans des templates, faire des imports du coup de templates. Il y a énormément de choses qui sont possibles de faire là-dessus, même des calculs. Vous pouvez même carrément faire tout le calcul que vous voulez faire. Vous pouvez le faire avec du coup le JS ou autre. C'est pas une bonne idée parce que ça va rajouter beaucoup de contenu du coup dans votre page, ce qui est pas très beau, difficile à maintenir, mais il y a énormément de choses qui sont possibles. Sur ce, j'espère vous avoir montré quelque chose de nouveau. Je vous souhaite du coup une bonne continuation et merci à tous de m'avoir écouté.